bakunzi bahorikana TV, ni umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka dusenge. Mana data rugira byose uri mu ijuru, nje imbere yawe kuri uyu munsi mwiza mwami Imana, nje ninahaza izina ryawe, nifatanya n'ivyaremwe byose bidahengeshanya kukwikubita imbere. Yo haleluya, abamarayika bakerubi n'abaserafi n'ibinyabugingo mu ijuru ntibahengeshanya kugutazira bavuga ngo urera urera. Inyoni ziraririmba zivuga ubukuru bwawe, zivuga urukundo rwawe ukuntu zitwararika mwami Imana. Natwe abana b'abantu tworeka kugushima ko watugiriye neza, waturitishije ivyaremwe byose, ko wadushizemwo impwemu yawe, kandi mwami Imana uduha kuganza n'ivyo waremye. Uragahezagirwa mwami w'amahoro kuri urwo rukundo n'ubwo buntu butangaje watugiriye. Ushimwe kandi wubahwe muri byose na hose, mu izina rya Kristo Yesu nsenze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Ijambo rero Imana impaye kuganira namwe ni ijambo rivuga ngo ni waba uri kumwe n'Imana nta kintu na kimwe kigoye gutera ubwoba. Haleluya. Ni waba uri kumwe n'Imana, ni waba wizeye Imana, ni waba vraiment wumva uri connecté n'Imana, nagira nkubwire ngo ntutinye inshuti ya data, ntutinye. Imana niyo bigufumbase mu kiganza cyayo, nta kintu na kimwe. Naho Satani yohaguruka n'ingunza n'abuzukuruza ba Satani bagahaguruka, nta kintu na kimwe gishobora kukubaka. Haleluya, haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana mu Itanguriro. Turasoma igice cya 33, dusome kuva ku murongo wa mbere dushikane ku murongo wa 4. Yakobo yunamura amaso agize acyabona Esau aje ari kumwe n'abantu 400. Atandukanya abana abahareya na Rakeli na za nshoreke zose. Atanguza imbere izo nshoreke n'abana bazo. Akurikizaho Leya n'abana biwe Rakeli na Yosefu abashira inyuma, maze ubwiwe abaja imbere. Akubita inkoro hasi incuro 7 kugeza yegereye mukuru we. Esau ariruka aramusanganira, amugwa mu nda, amukikuza amaboko, aramugumbira, baca bararira. Amen. Ngira ngo murazi neza yuko Esau na Yakobo batandukanye vraiment, hari kirere kibi cyane, hari kirere kibi. Esau ari kwararira, Yakobo yamwivye kuba samuragwa, se yamuhezagiye. Esau ari kwarahiga ko ategerezwa kumwica byanga byakunda. Batandukana, hari kirere kibi gose. Rero Yakobo ageze kugaruka, murumva ko yagarutse avuga ati mbega ndashikirahe jewe ko mwene wacu anyanka twankana, araza kunyica anyicane n'abana banje n'umugore. Ariko nagira ndakubwire muntu w'Imana, hari banga mu gusenga. Muntu w'Imana, hari banga mu gusenga. Ukabona ibintu biguteye ubwo, ukabona ibintu byananiranye imbere yawe, ukabona abanza ari benshi imbere yawe. Ico no gusaba ni kimwe, reka kujya kwigwana, reka jya kubwira naka, reka jya kurira naka. Imbere y'Imana usenga. Haleluya. Imbere y'Imana usenga, imbere y'Imana uyiririre. Ivyasa n'ibikwica, Imana izobihindura mwiki ibikunezereza. Haleluya. Yakobo aravuga ati uko biri kose ndazi Imana ya data yabanye nawe mu bihugu by'abanyamahanga. Imana igenda imurinda, igenda imukira inzira, igenda imugirira neza. Aribuka amateka, aribuka Imana yase. Aravuga ati ndagiye mpangane nayo. Haleluya. Ndagiye mpangane nayo, ndagenda yingingi inyambika igikundiro cyayo. Ninahura na mwene wacu ambone mu gikundiro cy'Imana. Haleluya, haleluya. Ambone ku igikundiro cy'Imana. Ngo genda mara iminsi amara ijoro ryose asenga, arinde ari wenyine. Hanyuma aravuga ati uko bimeze kose reka ngende. Muga yari yatumye ntumwe imbere. Ibyo byose yabikora kubera ubwoba. Ariko nagira ndakubwire ngo uri kumwe n'Imana, shaka ureke kugira ubwoba. Mwibuke Esteri yaragiye
aravuga ati jewe nkaje imbere y'umwami nta mwitegeko umwami yashinze nuko ata muntu n'umwe amusanga ni nka biro yiwe, nta umusanga yumva ari mu nama habari cyarazira ko umuntu ajyayo atamutumyeko. Uwo ari we wese itegeko ngo yari rimwe, uje yatatumweko baramwica. Kandi ibyo Esteri yarabitse. Haleluya, haleluya. Esteri yarabitse. Ariko ikintu cyatumye aca muri iryo tegeko umwami yashinze, yaravuze ati ngira nje imbere y'Imana iminsi 3 n'amajoro 3, hanyuma ninaje imbere yayo ndazi ko ijya kunyambika igikundiro gituma umwami adashobora kunyica. Haleluya. Imana iraza kunyambika igikundiro ku buryo niyambona imwibagiza itegeko yashinze, ahubwo ampanga amaso, ahubwo ntega ugutwi ndamubwire ibyifuzo byanje. Haleluya. Urumva imbaraga z'amasengesho abantu b'Imana, abantu murira, abantu mwihebuye, turafise Imana uko biri kose. Turafise Imana uko biri kose, turafise Imana yamiri kumwe natwe, turafise Imana uko biri kose kandi yo igumana natwe. Haleluya. Ngo hanyuma Esther agiye ngo yambaye neza avuye mu masengesho akayangana ubwiza bw'Imana, yakize guseruka imbere y'umwami aravuga ati no ujya sema femme. Haleluya. Yabonye ari uwundi, kuko Imana irakwambika igikundiro gituma umuntu wese agukunda, gituma umuntu wese ashaka kumva ikiva mu kanwa kawe kubera igikundiro kiri ku buzima bwawe. Haleluya. Umwami ngo akimubona aca mutunga inkoni. Ti mwami kezi Esther, wifuza iki? Wifuza iki? Naho coba igice cy'igihugu canje ndakiguha. Esther agira ubwenge. Singomba kuvuga ibyakurikiye, ariko nagomba kukubwira ngo isengesho rirahindura n'itegeko. Haleluya. Isengesho rigira iki? Rirahindura n'itegeko. Umwami ntiyasubiye kwibuka itegeko rivuga, yaravye igikundiro kuri Esther biramuyobera. Haleluya, haleluya. Rero na Esau akibona murumuna we Yakobo yuzuye ubwiza bw'Imana, ntiyibutse amateka, ntiyibutse ingene batandukanye bimeze, ariko yaravye igikundiro kiri ku muntu w'Imana. Haleluya, haleluya. Urumva gutebana n'Imana usigara usa nayo. Ngo mukuru we ngo araza yariruka asigishika aramugumbira. Imana imwibagiza ivyahise, imwibagiza kahise, ngo baragumbirana. Tangura kumubaza amakuru ati ko nabonye abana, mbona abagore, mbona imikuku, ni vyande. Ati ibi nivyo umuntu wawe, ni vyanje, ni ivy'Imana yampezagije. Haleluya, haleluya. Muntu w'Imana, icyo ngusaba ni kimwe, kandi message ngira wayumvise. Tebana n'Imana ntacu uzoyiburana. Tebana n'Imana, ibisa n'ibiguteye ubwoba byose Imana izobihindura ubusi kugirira neza. Haleluya. Yakobo yarafise ubwoba, aravuga ati naho ngishikirahe nyene washaranyicanye cyane n'abagore n'abana, ariko amenye ibanga. Aravuga ati no, reka ngene mbwira Imana, reka ngene ndayereka ibibazo byanje. Imana mwijuru iravyumva, irabimukiza. Nawe haleluya, ni wayisenga izogutegera ugutwi kumve, yumve ibyo yiririra, ntizonanirwa kubigukorera. Ikibi nukutamenya ubwira, nukutamenya ko ari we wenyene afise ububasha bwo kugukiza ibyo byose we ubona utokwishoborera.
rero Imana yo mwijuru ibampera umugisha. Mwami wanje, Mana yanje, uri gitangaza. Yo, haleluya. Ndagushimira urukundo rwawe n'ineza yawe Mana. Ndagukunda kuko nta numwe yaguhungeye ko ngumutera umugongo. Nta nuwaguhamagaye ngo reke kumwitaba. Ndizera Mwami Imana ntakekeranya ko nurunganwe gubu twebwe Mwami Imana tuguhamagaye natwe ntihoreka kutwitaba. Uko witaba batwibanjirije natwe ni kutwitaba, kuko we ntuhinduka, uko warurejo ni kuri n'uyu munsi. Shimagizwa nyaguhoraho kandi wubahwe na bose, ni mu izina ryawe ryera Yesu Kristo Umwami wanje senze nizeye ko byumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.